O'r diwrnod cyntaf nes I gyrraedd y brifysgol, nath y brifysgol wneud hi'n eitha clir bod modd wneud asesiadau trwy'r Gymraeg, a fi erbyn hyn di rhoi pob un traethawd mewn yn y Gymraeg, hyd yn oed yn y modiwlau Saesneg. Dwi'n credu mae fe'n rili bwysig fod siawns I ni cyflwyno gwaith yn Gymraeg, a felly mae fe'n mwy'n haws I gwneud. Mae wedi cael ei wneud yn amlwg iawn bod da fi'r hawl I gyflwyno fy ngwaith trwy'r Gymraeg yn yr adran. Heb gyda pethau fel mathemateg, ble wedi cario ymlaen gwneud e o ysgol ailradd, ond fi heb wedi cael y opsiwn I gwneud y cwrs yn Cymraeg. Dwi wedi dewis i wneud fy asesiadau drwy gyfrwng Gymraeg ac o hynna'n broses hawdd iawn I fi allu wneud. Ond yn annog fi fawr I fod yn gwneud nhw drwy gyfrwng Gymraeg gan fy mod I wedi gwneud lefel A Cymraeg. Nes I gychwyn yn Saesneg yn cychwyn blwyddyn oherwydd o'n i'n meddwl oedd o'n haws i'r tutoriaid oherwydd oedd neb arall yn wneud o'n Cymraeg. Ond nes I sylwi bod ni'n wneud yn as well o'n i'n gallu, so nes I ddewis wneud o'n Cymraeg. Oedden nhw'n cefnogol iawn hefo be nes I ddewis a oedden nhw'n hapus I newid o I fi. Felly pan nes I ymuno â phrifysgol, ces I 2 diwtor personol sy'n siarad Cymraeg yn awtomatig. Un yn yr adran Cymraeg sef ysgol cartref I fi, felly dyma lle dwi'n cael mwyafrif o fy ngharfonfyd tiwtor personol. Dwi'n just teimlo mor falch bod hi yn siarad Cymraeg wrthyn ni, hefyd mae'n unig siawns ni yn gallu siarad Cymraeg yn y coleg. Ges I tiwtor personol Cymraeg yn y flwyddyn gyntaf, ond oherwydd amgylchiadau ges I ddim hynna yn yr ail flwyddyn. A nes I teimlo'r colled ohono fo, oherwydd o'n i'n mwynhau gallu siarad yn Cymraeg hefo tiwtor personol fi. Dwi'n meddwl bod o'n well I gael un, oherwydd dwi'n mwy cyfforddus I siarad I rywun Cymraeg na Saesneg. Oherwydd dwi'n ffeindio fan anoddach I siarad rywun yn Saesneg na Gymraeg. Oedd o'n brofiad gwych rili ar gyfer y flwyddyn gyntaf. Oedd cael byw efo bobl oedd yr amlach na ffidio yn dod o ardaloedd tebyg I fi. I fi'n bersonol nes I ddewis aros mewn llety Cymraeg. Mae o'n gymaint o gymuned Gymraeg clos sydd yma. A mae o'n gyfle I fod yn cyfathrebu efo pawb drwy gyfrwng Gymraeg a mae pawb yn teimlo fel teulu. Pan o'n i'n dewis llety I fynd i'r brifysgol, o'n I yn sicr eisiau llety Cymraeg gyda siaradwyr Cymraeg achos yn yr ysgol oedd lot o'n ffrindiau I er bod fi o ysgol Gymraeg yn siarad Saesneg, so o'n I eisiau'r cymuned Gymraeg yna pan o'n I yn mynd i'r brifysgol. A oedd y brifysgol wedi gwneud e'n hynod o glir pa opsiynau oedd ar gael trwy'r Gymraeg, a ges I y lle o'n I eisiau yn y pen draw a byw gyda 5 o bobl arall oedd I gyd yn siarad Cymraeg o wahanol ardaloedd ar draws Cymru, a ni dal yn ffrindiau hyd heddi. Mae cefnogaeth llesiant yma yn dda oherwydd mae hi'n gallu siarad Cymraeg a dwi'n credu mae hwnna'n gwneud fwy o gwahaniaeth I fi oherwydd dwi'n gallu rannu fy profiadau efo hi yn y Gymraeg ac mae'n gwneud difference enfawr I fi. O'n I yn bersonol wedi ceisio cael cymorth trwy'r Gymraeg yn ymwneud â llesiant, yn anffodus oherwydd nifer cyfyngedig o bobl oedd ar gael I gynnig y ddarpariaeth trwy'r Gymraeg, o'n I ddim wedi gallu cael y cymorth yn y pen draw. A fi'n credu bod y mor bwysig bod y cymorth yma ar gael trwy'r Gymraeg yn eich iaith chi oherwydd dyna'r ffordd fel fi'n bersonol yn gallu mynegu teimladau a'r problemau sydd da fi yw trwy'r iaith yna, felly fi'n meddwl bod e'n rili bwysig bod y cyfleoedd yna ar gael trwy'r Gymraeg. O'n i'n gwybod bod o ar gael yn Gymraeg a just yna oherwydd oedden nhw'n deud ni'n cychwyn blwyddyn bod o ar gael I ni yn Gymraeg. Ydy, ie, mae'n rili bwysig. Fel o'n i'n dweud, mae'n teimlo'n gytrefol iawn. Mae'n just kind of teimlo fel ti'n siarad I mam, neu siarad I dad, neu siarad I ffrind pan ti'n siarad trwy'r iaith ti eisiau. A hefyd, mae'n haws I eirio beth ti'n rili yn teimlo.